Mae'r newyddion ma'n wych. Clybiau newydd i bobl ifanc yr ardal. Dwi'n gytuno, ond ba fath o glybiau? Wel, mae pawb yn siarad am glwb chwaraeon. Rydyn ni'n gallu mynd i'r ganolfan hamden yn barod. Mae'r clwb chwaraeon yma yn wahanol, ac i ddysgu chwaraeon newydd fel caiaco, abseilio a snorclo. Snorclo? Bydda una. Fi wrth y modd gyda pob math o chwaraeon dŵr. Mae'n swnio'n arbennig. Faint o le fydd yno? Mae yna le i 40 person ifanc. Alla i ddim aros. Hoffwn i ddysgu abseilio. Mae'n swnio'n beryglus. Dwi'n mwynhau gemau fel tennis. Di hwnna ddim yn broblem achos ti'n mwynhau perfformio. Mae clwb perfformio bob bore dydd Sadwrn. Maen nhw'n chwilio am gantorion, actorion, dawnswyr, a mae yna 2 sioe bob blwyddyn, un Gymraeg a un Saesneg. Dwi'n mwynhau actio, ond dwi'n methu ddawnsio o gwbl. Dwi'n anabeithiol i dweud y gwir. Canu, drama, dawnsio. Mae'n swnio'n arbennig. Fydd cost? Does dim llawer o arian gyda ni. Na, mae am ddim i blant ysgol. Mae'n anhygoel. Roedd y papur bro yn siarad am y prosiect. Oedd y cyngor yn poeni am fandaliaeth yn yr ardal. Mae'r pobl ifanc wedi diflasu yn yr ardal. Bydd y clybiau yn helpu llawer. Bydd yn helpu gael swyddi a dysgu sgiliau newydd, helpu siarad Cymraeg, a bydd yn helpu wneud ffrindiau newydd. A bydd y clwb chwaraeon yn gyffrous ac yn heriol. Mae pawb yn cwyno am pobl ifanc. Maen nhw'n dweud ein bod ni'n yfed alcohol, ysmygu, cymryd cyffuriau a bod yn anghwrtais. Wel, mae'r cyngor yn yr ardal hon yn ein helpu ni. Dydyn nhw ddim eisiau ni wynebu problemau fel yna. Mae'r newyddion ma'n wych. Clybiau newydd i bobl ifanc yr ardal. Dwi'n gytuno, ond ba fath o glybiau? Wel, mae pawb yn siarad am glwb chwaraeon. Rydyn ni'n gallu mynd i'r ganolfan hamden yn barod. Mae'r clwb chwaraeon yma yn wahanol, ac i ddysgu chwaraeon newydd fel caiaco, abseilio a snorclo. Snorclo? Bydda una. Fi wrth y modd gyda pob math o chwaraeon dŵr. Mae'n swnio'n arbennig. Faint o le fydd yno? Mae yna le i 40 person ifanc. Alla i ddim aros. Hoffwn i ddysgu abseilio. Mae'n swnio'n beryglus. Dwi'n mwynhau gemau fel tennis. Di hwnna ddim yn broblem achos ti'n mwynhau perfformio. Mae clwb perfformio bob bore dydd Sadwrn. Maen nhw'n chwilio am gantorion, actorion, dawnswyr, a mae yna 2 sioe bob blwyddyn, un Gymraeg a un Saesneg. Dwi'n mwynhau actio, ond dwi'n methu ddawnsio o gwbl. Dwi'n anabeithiol i dweud y gwir. Canu, drama, dawnsio. Mae'n swnio'n arbennig. Fydd cost? Does dim llawer o arian gyda ni. Na, mae am ddim i blant ysgol. Mae'n anhygoel. Roedd y papur bro yn siarad am y prosiect. Oedd y cyngor yn poeni am fandaliaeth yn yr ardal. Mae'r pobl ifanc wedi diflasu yn yr ardal. Bydd y clybiau yn helpu llawer. Bydd yn helpu gael swyddi a dysgu sgiliau newydd, helpu siarad Cymraeg, a bydd yn helpu wneud ffrindiau newydd. A bydd y clwb chwaraeon yn gyffrous ac yn heriol. Mae pawb yn cwyno am pobl ifanc.
Maen nhw'n dweud ein bod ni'n yfed alcohol, ysmygu, cymryd cyffuriau a bod yn anghwrtais. Wel, mae'r cyngor yn yr ardal hon yn ein helpu ni. Dydyn nhw ddim eisiau ni wynebu problemau fel yna.